Mveserani nkhani yangayi bwinobwino chifukwa itha kumamveka ngati ndi nkhani ya munthu mmodzi, komano ili ya inunso mukuonera. Moyowu nthawi zina umatha kutipasa chance chosintha, komano ngati sitidzuka mwachangu palibe yemwe angatipulumusenso. Kuchiradzulu kuli mkulu wina dzina lake Wiseman Kaliyekha, yemwe akawuyang'ana moyo wake kumbuyoko, chomwe iye amaona ndi ma regret okhaokha omwe iye anawalenga ndi manja ake. Kaliyekha anali mwana pachiyambipo ngati mmene mwana aliyense alili, koma pomwe ana anzake anali ndi maloto oti adzakhale wina wake pammawa, kuwerenga mosalekeza, iye amangokhulupirira kusewera ndi kunjoya ndi moyowu. Makolo ake ankayesesa kumuuza Kaliyekha kuti, "Mwana iwe, chonde uzilimbikira chifukwa moyowu si ophweka mmene ukuganiziramu. Tsiku lina uzafunika kukhala pawekha nkumazidalira." Koma Kaliyekha izizi zimalowa khutu lina nkutulukiranso khutu linalo. Iye amayiona sukulu ngati inali chipsinjo pa moyo pake. Ankakhulupirira zoti moyo uno unapangiridwa zisangalalo, maphwando basi, osati kugwira ntchito za hard. Mayi ake kumudzusa kuti azipita ku sukulu, ankadana nazo kwambiri izizi. Amadana ndi kuvala uniform imeneyi popita ku sukulu. Ankakula koma kwinaku maphwando after maphwando, parties after parties, pena kumapita ku msika, kumakalowa mma video show, kuonera mipira, komanso kumakonda tima baby mbali inayi. Kalendala, ma date ndi zaka nkumatha. Tsiku lililonse kwa iyeyu linali holiday. Choncho kubwera mayeso a form 2 analephera. Zaka 2 zosatira kubweranso a 4 nkulepheranso. Kwa iyeyo zinali zosamukhuza ndipo sukulu yake inathera pompo. Ankolo ake a Simoni anayesesa kukhala naye pansi kumulangiza, koma palibe chinasintha pa iyeyu. Tsono nkhani inayamba atakwanano zaka 22 zakubadwa. Anayamba kuona anzake omwe ankaphunzira nawo limodzi akuchita bwino. Ena ndi madotolo, ena amagwira ntchito ku immigration, ena ndi apolisi. Iye akadali paja pofuna kumanjoya nawo moyowu, koma alibe kalikonse, anjoya bwanji? Makolo akeno anazolowera ndi kuvomereza kuti pa ubereki uwu basi analuza, choncho anasiya zomalankhula za iye. Anayamba kumusala pang'ono-pang'ono. Even anzake ocheza naye amachepa. Nanga ndi ndani angafune kumacheza ndi malova? Anzake anali busy ndi zochita zawo, ma families nkumabala tiwana. Koma kenako linafika tsiku lowawisisa kwambiri pa moyo wake. Mayi yake anamwalira. Tsiku ilili ndi lomwe Kaliyekha anayamba pang'ono-pang'ono kudziwano zoti moyowu ulibe kudalira aliyense, aliyense adzakhala payekha. Atakwana zaka 30 anayamba kusakasaka ntchito, koma nanga ndi ntchito yanji angayipeze munthu alibe katsamba olo la 2? Pena amapeza timaganyu m'manyumba totsuka mbale, ndipo samakhazikika pa chimenechi kamba kaufulo omwe anawuzolowera akadali wachichepere. Kutsatira apopo, bambo ake nawonso anamwalira, iye nkusala yekha mnyumba popanda munthu. Achibale anasiya kumuyendera, amati ndi mwana wopanda pake, wolephera. Lero Kaliyekha ndi kumunena apayu ali ndi zaka 50 zakubadwa, ndipo apa ndi pomweno anayamba kudziwa ubwino wa kudzigwirira ntchito. Komano vuto mphamvu zitamuthera, anatsekula ka tea room pafupi ndi train station ina kwawoko, komwe anthu omwe akumathamangathamanga amafika nkuzamamwa tiyi, ena pa ngongole kumene. Apano ndi pomwe mkuluyu anadziwa tanthauzo lenileni la moyowu. Kusamvera makolo ake ndiyo mistake yomwe inali yayikulu mmoyo wake wonse. Makolo amakhala atibereka, ndipo akaona ife amakhala ndi chisangalalo chochuluka, ndipo pa chimenechi sangamatikankhire ku zinthu zoti zitipweteke ayi. Ndipo kukula kwawo konso amakhala adusa mu zambiri, ndipo aona zinthu zochuluka ndi kudziwa momwe ma mistakes amachokera. Choncho ndi zofunikira kwambiri kuwamvera. Apanso anaphunzira kuti anzako enieni si awa amakhala nawe nkumasuta, nkumauzana za amuna kapena za akazi, si omwe amakuuza za zomwe sizingathandize tsogolo lako ayi, koma enieni anzako ndi aja amakulesa zoyipa ndi kukulimbikitsa mu zabwino. Lero Kaliyekha m'matumba mulibe kanthu, mtima mma regrets okhaokha. Bwezi ndili munthu woyika chisangalalo pamaso pa makolo anga, nkanakwatira nkukhala mtiwana nkumandikwera. Komano mu mtima mwake mwa Kaliyekha muli khumbo limodzi lokha linatsala, loti sindikufuna inu mukuonera muzaduse mu zomwe ine ndinadutsamo. Iye ati ngati muli ndi zaka 13 kukafika 25, phunzirani kuchokera kwa Kaliyekha. Kaliyekha zoti nthawi ndiyofunikira kuyigwiritsa ntchito moyenerera. Sukulu ndi madigiri sizoti zidzakupaseni ntchito chabe, koma imamanganso mmaganizidwe abwino okuya ndi kuphunzitsa khalidwe komanso kudziwa kukhala bwino ndi anthu ena. Sankhani anzanu omwe atakhale akukulimbikisani osati kukugwetsani. Nzoona moyo siophweka, koma hard work ndiyo imapangisa moyowu kuphweka. Ndine Dean Studios. Ngati mwatolamo kanthu mu nkhaniyi, osayiwala kupanga share nkhani ya Kaliyekha.